Omoicho morigerere na gokwana bono ande onsi asoberete ase amarogoba ya bono chingaki chinde ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya ase oboikeranu nyare kogosansamoranera na gokomanya riabereka gokorekana korwa ase mambia yarenge entambe goika chinse chikabono chia bono marogoba zitariki 19 omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere namange abereka ase abereka gokorekana ayio bono ngochia gokomanya ase marogoba ya bono rituko eriga ria ijuma boigo Aria abariki baito babeire bagosangereria korwa chinkongo chionsi ime na isiko y'orogongo rwa Gusii ritang'ani kegima, tigachonyora amang'ana ayio ase enchera y'okoyachuta. Those who are already thinking of moving and I believe I can tell you within Jubilee know that you risk losing your seat. Onye kobwate ekerenga ki'ogochia kong'anya korwa Jubilee gochia UDA obokong'u asore. Tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Toitabera nokonacha gw'ekegambero ase obochori bw'oborai bw'ense otebire Martha Karua. You can't postpone the elections to our further notice. You must give us a date. UDA na ODM bamochire ekeombe ki'obochori ne chimbe IEBC nase ki gose ntokomanye. Ayio amo nende amango monche omorigere bono isaranso ekenyara gokomanyia ase enchera enkeranu orite okobwatana nere korwa ase omonwa bw'eimanyererio iga akorokwa Joshua Auta erieta riane inche nkorokwa Vincent Onyancha. Togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira, gati y'abamenyi korwa ase egwodi ya Bomwagamu y'ogotoka ase ebunge ya North Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira nigo bono bakonyora amaigerio ane enchera barabe bakomenya n'abanchi babo ane baria bagotumia ebinywegwa gose amariogo y'ogotindia omoroberi oyio nigo bagokora oboene n'ekeombe keria gia International Solidarity Foundation abwo ase omorikete Job Maangi abakagoikerana Na gotwariganiria oroboti rw'okobwatia. Ase omorembe ore, nigo oboamate obuya bokoba aroro. Abamenyi b'ensemo ya Nyabigena, b'Omwagamo Ward, ebunge ya North Mugirango, mbanyore amaegerio enchera y'okomenya n'abanchi babwate enaro y'ebinywegwa bi'ogotindia na amang'ana ande atari maya. Twacha gokwana igoro ya root causes of addiction ase emechando egochakera erinde omonto ocha koba addicted, na enchera torakore erinde totige koba enable kogenderera kobera ase omochando oyio. Omoroberi oyio nigo ariganigwe nekiombe gia International Solidarity Foundation. Mbasemigwa buna okweancha nenchera eyemo y'okwerusia korwa ase enaro y'ebinto bitari biya, buna Donna Ong'uti korwa ase nyagitari ya Kisii Referral abagagototebia. Onye kobwate omwanchi ore addicted naende bono yabeire omochando omonene, etwateba ng'a tobaisa koba ng'a okomoa chibesa ogende ochie gokorera eaddiction eyio agenderete gokora but nabo okomotebia ng'a Gokogenda gochia iga iga nabo okobwena. Twabatebi ng'a mogende mokorerwe ase naro mokona mwakora therapy gose mwaenda ase rehabilitation igo nario gwakonyire omwanchi oo. Lakini komoa chibesa na komotanga kera akorire amagoso, gotuberera amagoso aye erinde chichifu nchimanya na banto bande, igo nario ogendererete komoa eneighbor agenderere gokora amabe. Abamenyi baikerana ase ensemo eyio, Mbachengere amaigerio ayio, ase bateba nachie kobakonya ase chinka chiabo. Ekero kende abagaka baito nkonywa bare amarwa, ekero bakonywa amarwa, bagocha korwa aria chinda chianya kwanyeka, lakini bono twasomigwe buna togochia gwekeyia, naende ekero twekeirie ng'a onye tekonyarekana, nabo to omonto ogosuka bwerwanerere, ekero onyore omorembe tonya konyora chiarisa chinyinge. Igo konya ng'a binto binge mbiri gotominga ase eng'encho ekeombe eke giatokonyire chisemi na obong'aini. Ekeombe eke twasukire atwakwa-atwa, kiagera abasubati abake rero chinka chiabo chiarorokani. Abaibori mbasemigwe koremererania na gosiirana erinde gotwara obwanchani ase chinka chiabo. Korababetererie tore ng'a yaya mwaremereria, lakini nonya na ebuku egoteba ng'a you better live on a roof, mbuya nomenye ase ekerama igoro buya tomenye na omokungu okwomana. Igoro abaganda abanto bekanyete, bagotegererana na amasikani na amaabera abororo. Totebe buna abamura togokina, ntobwenerete toche totese abang'ina baito, ande ake yaani tobaake gose enchera ende eng'ao. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono omorikeito Job Maangi korwa ase ekaunti ya Nyamira ase oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Job Maangi. Nigo bono tokobera nomorikeito Ndemo Stephen korwa ase ekaunti ya Kisii nigo agotomanya buna gati y'abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii maega y'okorarigwa bene ane ase ekerogo ki'obogavana Narati gochorwa gochia ekaunti ya Kisii goetera ase ekiama kia ODM nigo gati y'abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii bono Barure ebirero biabo nokogania kwabo ekero Arati agochia gochaka emeremo yaye bene oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ekerogo ki'obogavana ime ekaunti ya Kisii nigo kiamererwe amate nabarwani batano na babere abwo babwate ekerengo gi'okoira ribaga riaye James Ongwae. Nonye nabo, omobui nigo are oyomo, oyoraretie gokoba Paul Simba Arati bw'ekiama kia Orange Democratic Movement, ODM. Na mono nigo nkogokera ase obochori bwakorwa ase omwaka oyo, na mono twanyorire omorai oito ore omoke mono. Naende nare koira ribaga eri ri'ogoakera abanto bonsi mbuya mono ase engencho bamochora, na mono kende gionsi buna intwe buna chioka chi'amaiga ntobwate oboremeru. Kararore nabwate enchera ende y'ogotokonya in terms of chibesa nabo agotokonya tochakere ebiasara. Abamenyi b'ekaunti ya Kisii, ekaunti namba emerongo ene na isano, mbabwate aya okoinyora korwa chicampaign chia Simba Arati. Egento ndatebe omosike gavana oito Simba Arati akorete, nabo akorete amagenderero aya are amaya akagachera aba baria batabwati chinyomba, naende nonye mbaria bare abataka abana batari gochia chisukuru, nabo are kobasupport. Nonye na ekero arenge rogoro aria Dagoretti, ngochangia arenge abanto ekero bakure. Orue support gocha nonya Gusii ne chinsemo chionsi chia Gusii. Simba Arati, egento kiangogeti narigeria ebichano egasi, naintwe tonyore egasi ase ecounty. Ekio nakio egento kia maana atebete ase emanifesto yaye, buna intwe abasae. Ase omoaka machogu, nonya ne chimbero ekero bare kominyoka, omotang'ani nkoba are ororo. Omomura oria Simba Arati nigo atiagoria, agatiagoria mpaka agaeta rioka agatang'ana engori, akabua. Noria akarwa magega, rende omobuya akaba oyomo. Gati y'ebinto baganetie eserekari enyia y'ecounty ya Kisii koa oborito na amo nomochoko ime obogatagati bwa bosongo, korigereria ensemo ye chipara ne chinyagitari gati y'amagenderero ande. Buna inche bono omokori egasi aa ase eserekari etwarete ase ecounty ya Simba Arati, totagete atotemere atoroserie estage, atoroserie ebinto naintwe tonyore ase chigari chigoeta ase are agiya, erinde naintwe tonyore ase togosoka twanyora kende twatamire ase obogima. Ogosemeria nkoro buna Arati nanyare goikerania chiira aruete ase emesafara ye chikampeini chiaye Ime chibunge kianda chia Kisii. Igo ngogete korwa ime yane, ing'we omosike chimbaara ati egavana yaito, kwende are korosia bosongo yaito, chipaara na binto binde, chisukuru, amaache na binto binde nachi gotokonya. Iga egavana yaito chimbaara ati twamoganeria amaya. Nigo aebangete buya kuringana nobokonyi are achagete gokonya abanto mapema. Kobua mono okoagachera abanto chinyomba. Kera oyomo anyare gotenena anyare kwerwanerera, erinde karachie korwa obokonyi bonde bwensi, anyore ng'a omonto nabwate nonya nekero agochakera ake. Simba Arati nigo arartianigwe buna omogavana o kabere o Kisii chitariki 25 omotienyi oyo gatano na gatato ensemo ya Gusii Stadium. Koripoteri Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven. Oino omoriki oito bene Ndemo Steven mbuya mono ase oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Ndemo Steven Tosuke goika ase roboti ende omokaunti commissioner korwa ase ekaunti ya Bungoma Francis Kohori oyobere okabere omokaunti commander wa nyimba ime ye kaunti ya Kisii obagakang'anyigwa gochia ase ekaunti ya Bungo ya Bungoma buna omoteneneri bw'abanyanyimbo nigo bono ase rituko riarera abagakorwa obokonyi gochia ase abanto bare noborema na ase oborwaire bwa bwa Cerebral Palsy ase ekaunti eyio ya Bungoma. Kagokwana okorwa ase ensemo eyio Koholi nigo bono abakagoteba buna inere enchera eyemo yokonyara kobainyora abana bare noborere bunga buna obwo naboigo koa omoyo baria bakobarenda. What we are doing actually is to we are is running a campaign to make people understand that what we are needing is more support for our children, for those who are in need of care, and more so to to motivate those ones who are give, who are caregivers to our children, at least motivate them, keep on doing a good job with our professionals here doing a great job in terms of uh, not only what not what they are doing is not only sometimes out of obligation. There are times they volunteer and sacrifice. Uh, we are there to reach our people, to support the government initiatives, to ensure that our, their rights are protected. This is one way of the National Police Service to prove that they are, they are there for all, not only in terms of maintenance of law and order, but partnering with the community to make sure we are community and we have one goal to support each other. Naboigo ekero ayio agendererete gati y'abonchoreria bakaba bakekorwa ase ekaunti ya Kisii bagokora obonchoreri bwabo gati gati y'omochie obosongo omanyekanete buna Hawkers nigo bono besokire goteba buna obonchoreri bwabo nigo bwarorokane koremara rituko gochia ase erinde koreng'ana nensemo yabo nigo bagoteba buna babwate eki bakwegokeria nonya maega okoigorwa gwe chisukuru kororekana rituko rigoro amo ne rituko ria rero ase korende Hawkers barobwo bategererete goteba buna obonchoreri bwabo mboraba bogokina gekoreng'anigwa nensemo eria y'obosombi. Ase amarieta a Ngorokita Marisi Nyansarora, nabo toroka iga iga tokonya goetana ne chigari ime iga, obonchoreri nabo toroche bore ake ake lakini bono bono igoro abana barenge abange, mbare kogora kende gionsi, chigari chiarenge chinke abana bagaichora ime iga iga, na rero rende ndoche chamteiyo mono lakini nkonya gotema toima tore. Buna bono iga abana baichire tosinyire inki tokoa abana, kogora bono nigo togochia koa abana buna efresh buna eye mbari kogora, tochandegete. Inche ebinto ebi nkoonia korwa mambia tindaoni kende, ase engencho nigo ngonchoka nagaa naria gari nchiyo togochia gotangasa ebinto ebire inse. Na chingaki ayio agenderete bono gati y'ensemo eria y'obosombi, ane esekta y'obosombi nigo batebire buna rituko ria igoro nigo babete bagosamora kerage gekoreng'anigwa nerituko ria rero ase batebire buna nonya yarenge rituko ria kabere aborokigwa koirana gochia esukuru Ase rituko riarire obonchoreri bwabo boigo nigo bwatigara koremara na gotigara nse, nonya nabo ekerero kiabo nigo getigarete koba buna okoiyerigwa kw'amabuta na ogoka korakonye sector ya matatu, egento baborire kenyare korigererigwa ase oboime. Abana mbaigorete igoro lakini ne chigari chiabete inse okoba ye rigori rikomenta at the same time babiri bataigokora ki? Baibori bataikoa abana chibesa chisaini echi bagochiera esukuru esukuru. Eyio nere eshida naroche igoro yabete. Eh, ndoche ng'a abana barobwo bachire esukuru aro ase eria rero, ndoche ng'a jamu nere ororo eranyare gochanda mwanafunzi konya koenda bare. Neri naende baikire esukuru bachakire koiranerigwa eh okoba ye efee. Igoro njabwate ejamu yarenge igoro mono, eh. Yabwate echamu yarenge igoro mono, chigari chiarenge chinke na abanafunsi ebarenge abange, bagachandeka bobe. Lakini ndoche ng'a bono barautokire ake. Batemete gokina lakini bono tokonyara goseri mwanafunsi ng'a nerigori. Omwanafunsi chibesa chiria abwate chirochio okoramotoma buna aye omoibori aragende esukuru ere. Echamu teiyo ase aya igoro nario aye echamu yarenge, lakini rero echamu teiyo na ase uchukuzi rero biasara mbiyo buya. Na gotigana nayio boigo omokonyi omobwazimio one Kenya omosubati Martha Karua abwo bono bare korwanera ekerogo ki'oborai bw'ense kobwaterana n'omoraibori bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Nigo bono Karua abeire kagoteba buna mbachi goitabera nokonacha gw'ekegambero onye bagochi goteba buna obochori mbwakoretwe ase enchera y'obwasi ore nobwasi okogwancherera konde bwensi goteiyo. Karua kagokwana korwa ase omoyega bw'amatanga oyio okorekana ase ekaunti ya Kirinyaga ase rituko ria rero. Nigo akarua atebire buna ogoika kwabo ase ekegambero nigo gwasegetetwe ase ogoteba buna obochori bwakorekanete chitariki kianda mbokoretwe ase enchera y'obwasi ore nobwasi okwo ase barorokana gose ase karua bagakomochia ekeombe keria ki'obochori ne chimbibe IEBC. Na nabwo nigo batebire buna ogoika kwabo ase ekegambero nigo gokoirera barabwo konyora oboene bwabo aase abwo ritang'ani baganirie obochori obokonyara gotuguterwa are Kobwatekana buna obotsokano mbwaenegetigwe ase obobari bwe chikura ase ensemo y'ekerogo ki'oborai bw'ense. Karua boigo nigo atigarete goteeba buna okonacha gw'ekegambero mbachie kogoitaberana onye bagokora ase enchera y'obwasioru. The country deserves justice and peace and our national anthem we sing justice be our shield and defender yaani Haki iwe ngao na mlinzi. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia. Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea, na hiyo ndio inatakikana kwetu. Ni haki tunatafuta. Na gotigera boigo ase amang'ana arengete na obochori omoriki omonene bwa ekiama gia Jubilee Jeremiah Kihoni nigo bono abeire gakoerera anene ase obwagare na komochia ekiombekeri kia obochori na echimbe bia IEBC. Koreng'ana na Jeremiah Kihoni nigo atebire buna ogotorana kwa obochori nigo kwaroberetwe ritang'ani abwo ase ekio gati y'abobisa korwa ase ekiombekeri kia obochori na echimbe ya IEBC babwateranete amo na abanasiasa gete erio kwane nkobeka bare emeroberi y'ogotorana oboaki bwe chikura echibono chiakorekana zitariki kenda omotienyi gatano na gatato. Nigo chingaki echiatebire buna obosari nabo igo andake n'obotutukanu bwaenegetigwe negento kiabangetwe korwa ritang'ani. The rigging was done with cahoot of the POs, the ROs, and the IEBC officials were all involved in this. Of course, even the security agencies were sucked in. And you may never go to court to prove some of these things. But the reality and the truth of the matter is that if this is not addressed, we risk running into headwinds in the coming days. And it is very important that those petitions that may find their way to court, including the presidential petition that we hope will be filed in the coming days, is given some good thinking by the court. Nigo chingaki echo Jeremiah Kioni abere kagoteba buna mbari gochigwanchera onde bwensi kung'anya korwa ase ekiama gia Jubilee na kwebwatana na obomori bwa Kenya Kwanza gose gosoa ase ensemo ya UDA. Gagokwana nigo arokora gogotindi gochia ase bari babete bakorigia ebirogo goetera ase ekiama gia Jubilee mbabase kung'anya gochia ase ekiama kende gionsi ane gosoa ase omo bwa Kenya Kwanza. Kioni nigo atebire buna onde bwensi orang'anye korwa ase ekiama gia Jubilee oyio obete kagwakire chikura goetera ase ekiama ekio nigo chikomobeteria konyara kourwa ekerogo ekio nobochori obuya konyara gokorekana eribari ry'omonto omong'ao koirurukia ebandera ya Jubilee ase okorigia ekerogo ekio okura kwayo ogotindi nigo gwa atebire buna onde bwensi orang'anye nigo eramobetereri kourwa ekerogo ekio goetera ase ticket ya Jubilee. And for the sake of just letting those in Jubilee know, we in Jubilee, if we get your waywardness behavior as a member of parliament or member of the county assembly, if we see you moving from one end to the other, remember we had pre-election coalition agreements, which we want to remain faithful to. And if we are to make any changes, we will make changes as a party and with the involvement of all who are concerned. Those who are already thinking of moving, and I believe I can tell you within Jubilee, we do not have that. It is a propaganda. Know that you risk losing your seat, whether at the county assembly or at the parliamentary seat. Na kirobona ju agenderete gotigera kumurekera mang'ana arengete siasa aria agenderete gokorekana osabereka gokorekana ebiumbe bitari bia serikali nigo bono biasokire na kurora oboti rwabe enchera obochori rwabete bogokorekana chinsemo ao ao aiga sense ya Kenya gati y'ebiumbe ebio ng'amo na Angaza movement aho bono batebire buna enchera obochori bwakorekanete chinsemo gete igo bwabwate obotutukano egentanda akabarorokane komochia ekiombekeri kia obochori na echimbe bia IEBC koreng'ana na ekiombeke kia Angaza movement nigo giatebire buna emeroberi ao ao nere etabe getwaso oboikeranu erikoene kibuno obochori obungo korekana bwarenga senchera y'obwasiore n'obwasioko. Makueni in Kakamega, in other areas, there was massive failure of the KIEMS kits. And as a matter of fact, that people who had gone to vote, who go to vote early, did not wait to vote in the afternoon because the IEBC took 6 hours to process a decision of when a KIEMS kit fails to when a manual register can be used. We need to hold the IEBC to account because they are the ones who propose this retrogressive administrative action, and when we challenged it to court, they also went again to appeal. So, and that is the reason then we went to, to election with a lot of confusion. There's been a lot of restraint uh, following the announcement. Uh, the declaration, sorry, of the winner uh, by Chebukati, and I think that should, is commendable. And Naho omuwaziri bw'esemi Professor George Magoha nigo bono anyarire gakoboria abaibori koene ki buna nkonyara gose nkonyara bare bakorigia obosemia korwa ase aborokia batarabaire abana babo ase grade gia isano na emo gose junior secondary. Koreng'ana Magoha akagokwana korwa esukuru y'oboroso ya Kamiti ekero achia korwa ototo obwagachi bw'ebirasi bia CBC nigo ateba buna nigo bono abaibori banto koimokia egetambokero eri koenekia ekero bagochia koa abana bagochia gosoa junior secondary Ngochora bare chisukuru chire ang'e na ase bakorwa ang'e ase chinka chiabo, erio konyara korora omoroberi o CBC konyara kogenderera ase chisukuru ao ao. If you look at, for example, a school like the Kenya High School, maybe we have given them four classrooms. Are we together? We have given them four classrooms, and those four classrooms, for example, when you want to uh, allow the national character to be noticed, you'll first of all start looking at the face of Kenya. Are we together? So, but when you look at uh, for the cutthroat one, they have either 14 or 16 classrooms. And the ones that will join these four classrooms, there is no guarantee that you will remain there. Because when the real exam comes now, in year nine, you will now compete for the 14 places, everything being constant. We have continued to say, and being a Kenyan is very difficult because we have continued to say in very simple terms, without water in our mouth, that most of the children will be in day schools. I, quite a number of my relatives now are in private schools. They are not about to leave those private schools now. Are we together? But when it comes now to year nine, they want to go to the alliances and the Kenya high schools of this world. There'll be a change at that time because some of these schools they want to go to will have specialized in certain uh, areas. Naboigo yokorigia ekerogo ki'obogavana goetera ase ekiama kia ODM korwa ase ekaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir nigo bono esokire na konyara komocha ekiombe keria ki'obochori ne chimbibe IEBC ande omonyakero bw'ekiombe ekio Wafula Chebukati. Abdul Swamad Nasir nigo atebire buna ogosukiwa bosio kogwaka chikura ase ekaunti ya Mombasa eri konyara gochora omogavana negento getari nekerengo ekiya. Inyora bono chikura echio magega y'ogosukigwa bosio nigo okonyora chiaroberigwe gochia gokorekana chitariki emerongo ebere na isato rituko ria Jumaine. Abwo ase okorenda boigo rituko ria igoro omonyakero bw'ekeombe keria ki'obochori ne chimbibe IEBC Wafula Chebukati abete kagosukia omotwe obochori bw'ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eyio ya Mombasa naboigo na ekaunti eria ya Kakamega. Nonya nabo nigo ekero bono iga Chebukati atarararibe ne chitariki chi'ogochia gokorekana gwe chikura ase ensemo eyio. Koreng'ana na Nasir nigo atebire buna ekegambero ekio ki'egetambokero kia bwango erio banyare konyora oboene bwabo erio chikura ase ekaunti ya Mombasa chibe chigwakwa. Yeah, uh, one thing is, is very, very clear. Chebukati as an individual has totally violated the law, total uh, abuse of office. Um, the law is very, very clear. There are only three instances uh, where you can be able to postpone an election. Uh, one, I want to remind Chebukati and his uh, cronies that this is not a by-election. This is part of the general election. The first postponement was something that the law does not even uh, consider. Um, the law is very, very clear. Section 55, uh, 1b talks about one in the event that there is um, a national disaster or an emergency. Two, in the event that there is a total uh, unrest and there's no peace. And thirdly, uh, if at all there's a breach in uh, uh, the uh, elections being done in a fair manner. So um, a misprint, which uh, to us we still believe and we are very firm that was purposely done. Naboigo chingaki echio gotigara ime y'ekaunti ya Mombasa oyokorigia ekerogo ki'obogavana bogoetera ase ekiama keria kia UDA ime y'ekaunti ya Mombasa Hassan Omar nere chingaki echio nigo esokire na koamereria anene enchera IEBC egento ekerania emeroberi yabo koreng'ana nomorwanderio bw'ekiama kia UDA Hassan Omar nigo aganirie ekeombe keria koimokia egetambokero kia bwango na kora chitariki chi'obochori ase ekaunti eyio ya Mombasa. Nonya nabo nigo bono Omar anyarire gakoboria amenye korwa ase ensemo eyio koimokia egetambokero kia bwango ekero chikura chiria chikorarigwa erio koeneki buna ase obochori obonge esoki bare na komochora buna omogavana ye county ya Mombasa. Haiwezekani kila kumbakia siku moja, siku tatu. It is very draining, very involving mentally, psychologically, physically, emotionally, resource-wise. Una create a wave of anxiety, muna create gossip and innuendos. I think Mombasa needs to get over and done with the elections. Although I was just discussing with our team, we've never been subjected to this level of anguish. Whereas we appreciate the hard or the difficult position the IEBC is in, hata wao pia waanze ku appreciate the difficult position sisi as candidates particularly Mombasa County are in. Hakuja kuwa na elections in my recollection that has been as litigated as the Mombasa gubernatorial election. You can't postpone the elections at to our further notice. You must give us a date. We need to bring this thing to a closure. We need to work towards an end. We need to know ni tarehe ngapi election itatokea. You can't publish a statement useme to a date that is going to be communicated. We are not a bunch of hooligans who are just roaming the streets of Mombasa. We are decent men and women. And you must treat us with a bit of Onchumulikire decency. bonyora niko gendete gotengera Ndizi TV obwansu bw'omugusi nabo kwendera gotobwati gwetera ensemeri ya mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News nabo igo ensemeri ya YouTube Ndizi TV News tiwono turigererie ensemo y'obonchoreria amagori ao ao y'ebintu nigarorokane komenta ase echiro ya marigiti eyo egotoka ime ye kaunti ya Kisii omorike ito bene Frida Kerubo natarechire eyo nagotwariganeria oroboti rokobwatia. Rituko ria rero nigo natarera echiro ya Kisii Municipal ime y'omochie obosongo naya naro amagori y'ebinto ao nanyora. Esuguma eguni ye chikiro 50 nigo ekogorwa ase chishiringi 4,000 nabo igo eria ye chikiro 90 ase chishiringi 52. Chinyanya ekereti ekenene nigo gekogorwa ase chishiringi 5,000 nabo igo ase ekereti keria egeke nigo gekogorwa ase chishiringi 3,000. Amarabwoni egunia eyemo ye chikiro 90 nigo akogorwa ase chishiringi 4,000 nabo igo amatunda amororo ase ekerenge ekio nigo akogorwa ase chishiringi 4,000 ne 5,000. Ebitunguo eneti enene nigo bikogorwa ase chishiringi 3,000 nabo igo eneti enke nigo bikogorwa ase chishiringi 4,000. Chindimu egunia eyemo y'ekerengo gie chikiro 90 nigo ekogorwa ase chishiringi 3,000 ne 5,000 nabo igo ecabbage egunia eyemo ase ekerenge ekio nigo ekogorwa ase chishiringi 2,000. Ebiasi egunia eyemo ase ekerengo gie chikiro 90 nigo bikogorwa ase chishiringi 5,000 nabo igo ebiasi bi'ekerengo gie chikiro 50 nigo bikogorwa ase chishiringi 3,000. Ebiasi endoo ye chikiro 10 nigo bikogorwa ase chishiringi 51 nabo igo ebiasi bie chikiro 4 nigo bikogorwa ase chishiringi 3,000. Ebiasi omotoriro bie chikiro 2 nigo bikogorwa ase chishiringi 150. Rinagu egunia eyemo ase chikiro 90 nigo rikogorwa ase chishiringi 2,000 nabo igo chinsaga ase ekerenge ekio nigo chikogorwa ase chishiringi 2,000. Ebituma sabora egunia eyemo nyabiemba nigo bikogorwa ase chishiringi 2,000 na 5,000 nabo igo ase ensemo ye chinyeke nigo bikogorwa ase chishiringi 5,000 53. Ebituma omotorero bie chikiro 2 nigo bikogorwa ase chishiringi 152. Togosoa ase ensemo ye ching'ende, ching'ende chiri chia amini chikiro 2 nigo chikogorwa ase chishiringi 3,000 nabo igo chiri chiekoko chikogorwa ase chishiringi 4,000 onyore nigo okoenyora ase chishiringi 350 obori nigo okobonyora ase chishiringi chimi isato, chinchugu nabo ogochinyora ase chimi isano. Omochere biriani nabo okoyonyora ase chishiringi chimi inye, naboigo omochere o Tanzania nabo okonyora ase chimi inye na emerongo etano. Omwogo chikiro ibere nabo okoyonyora ase chishiringi chimi ibere, naboigo chidengu makueni nabo ogochinyora ase chishiringi chimi inye, chidengu busia nabo ogochinyora ase chishiringi chimi isato na emerongo etano. Togocha ase chinsemo chia amatunda, ewatermelon eyemo nabo okoyenyora ase chishiringi chimi isato, emerongo etano na ebere na eyemo, naboigo ekilo eyemo nabo okoyenyora ase chishiringi emerongo etato na isano. Naboigo rinanasi erimo nabo okorinyora ase chishiringi emia eyemo na emerongo etano. Okonyora ase amatunda amororo erimo nabo okoyenyora ase chishiringi ikomi, naboigo ritunda riroro nabo okorinyora erimo ase chishiringi ikomi. Frida Kerubo, Ndizi TV. Onchumurikiri bono onsi aye ngoetera Ndizi TV ensemo ya bono marogoba ase emesa y'amang'ana amayego tokogenda omotumo komoke tokoirana igo tokoenda ase ensemo ye chigosori korende korwa ase ensemo ere nigo moreche captain number 001 Ndiamo Steven ase ensemo ere ye chigosori karibu sana. Nimanyete ama gwasobire ebinto ebiya amo namang'ana y'obonchori, amang'ana e chinyanya, na rire chiwatermelon, korende toende omotima komokia gotokoirana, ntorigererie amange ase chigosori. Nari ara chigosori tokoria rero? Chigosori eki'engencho mono neri, buna twaenda obochori. Engaki engiya ogendererete gotengera egetaseni kia Ndizi TV, egetaseni namba eyemo ase oborari bw'amang'ana amayia goetera omonwa bw'ekegusii. Tiga bono nkwariganie ase amang'ana amayia ye chigosori buna botambe eretero nendemo Stephen Captain 001. Nigo togochaka amang'ana amayia ase amang'ana arengete chigosori chi'abana abake gose chigosori chia academy, abwo ase omogosori o kare okogosoreire etimu ya Tusker Youth Academy omanyekaine buna Richard Asa bono okogosoreria etimu ya Small Simba anyarire gosokia na konyara kwerera obogima bwaye ase etimu ya Tusker Youth FC na keri kerakorwe aiga Gusii erinde gokinia ebiegwa ase abana abake. Twende ensemo ya kabere ye studio toigwe enkwana yaye Asa. Inche natebe nilipata experience sana, juu naberete iga aria eseason eyemo yoka, nkabera ake igo naende nkaba promoted gochia etimu eng'ao. Igo Tusker Youth nyansometie basics, mostly rende ekero more academy, ebinto mogosomigwa mbiri basic, yankonyete sana nja boosted, lakini challenge chiengo chienge buna enkuru ase atambe, enkuru korwa all shops na amagoro mpaka Ruaraka, nereti na amagoro rende engaki eye chibesa ntwabwate biegwa. Naende oche nekemambia saa moja eh, lasima oikere ase onye tori gento koirana nka. Bono challenge chiengo alafu ntwabwate na cash aikwa, twenkoigwa allowance ya mia tano, ekero mwa win after win mcheza game. Bono tulikuwa napata challenge kubwa sana, bono nkamanya korusiwa abwo nkaenda eklabu eng'ao naende. Egento eke ne ne chi academy chionte chi sports nini, chi chinyare go identify talent ya abana abake. As in, abana buna bare banga buna future ya mambia. Tokorwa ase omogosori bw'etimu ya Small Simba twende eyemo ase eyemo ase etimu ya Kikau FC, abwo ase omokonyi bw'omoorokia ase etimu eyio buna Dominic Ochoro anyarire gwesokia na goteba etimu eyio nebwate amabaga abene ase baria baraganie kogosoria etimu ya Kikau FC ase egosori y'enkoyo ne chigosori buna rugby goetera ababwatani babwate ime etimu eyio ya Kikau FC. Ase GFC yang'eire exposure naro, na namanyire gokora egasi naba ne chicoach chinene, yang'eire more experience and more advantages gotara ase chinse ao ao, naende ngoteba ase kikao, yang'eire abasani abanene, yang'eire okomanya abanto abanene. Naende komanya buna omopira gusii abanto mbanchete omopira gusii. Moche motobwate si, tokonye abamura baito gose abasae baito, baria babwate chitalent, nabo mogocha kikao, nabo tokobasign na chiplayers, naende nabo tokobakonya mo achieve your own dreams in football, even in other activities like rugby. Ntobwate abanto ase etimu yane bamaete amang'ana ya rugby. So it's a pleasure ntobata ntobaganetie chinsa chinde chionsi nabo mogotonyora ase Facebook tokoiroka muna Kikau Soccer Club. Nimetonye kore isiko aria ore omogosori ogosoria ende yonsi igo kwanyarire komanya buna ebisieri bi'etimu ya Kikau FC ekogosoria ime ya Nyanza Regional League Mbiria gwasia ase onde bwensi oraganie kwebwatani netimu ya Kikau FC. Togotiana namang'ana arenge ti Kikau FC tonyare korigereria eligi ya Nyanza Regional League eyio ase ewikendi yaeta yanyara gotenena bene ase eng'encho y'obochori korende ewikendi egochakera mambia chigosori nchibe chikoiranerera ase ebitii ao ao. Ase egetii kia Getembe ntotware egosori ya bene gati y'etimu ya Kisii Industrial erabe koba gekogenia etimu ya Gucha FC Egosori ende eranyare koba rituko riankio negosori gati y'etimu ya Kikao FC erabe koba gekogenia etimu ya Muruga FC ekorwa korwa ase ensemo y'ecounty ya Nyamira. Rituko ria Chumapiri ntotware chigosori chiabene gati y'etimu ya Ichuni Combined FC eragenie etimu ya Getembe ase egetii kiabo gia inka egetii kia Gesabakwa. Egosori ende netimu ya Bomachoge Borabu Erabe eragenie etimu ya Kineni FC ase egetii kiabo gia inka ensemo eria ya Kenyenya. Egosoria ende engati y'etimu ya Nyansiongo FC korwa ase county ya Nyamira eragenie etimu ya Global Connections ekorwa korwa ase ensemo ya Rigoma Ward nero korwa ase ensemo ya Nyamira. Egosoria omoerio ime eligi ya Nyanza Regional League negosoria gati y'etimu ya The Pirates eragenie etimu ya Riamoni nero ekorwa korwa ase ensemo gose ecounty ya Nyamira. Tokorigereria chigosori ime ya ense ya Kenya nigo tokomoreria omogosori Angela Okutoyi kogosoria ase egosori ya tennis na magega yokonyara kogosori buya ase omotinyi onyara koba kogoeta omotinyi o gatano na kabere nigo anyarete kwegwera bene ezawadi goetera ekeombe keria kiabarari be chigosori Sports Journalists Association of Kenya gekobwaterana ne ekampani ye chitibi ya LG Magega y'ogotwara obogosori obuya na kobabua abagosori bande bare korigia ebeene goikera ezawadi eyio, abagosori buna Faith Kipyegon na Ferdinand Omanyala. I'm really grateful to have won this three times now, two times present, no absent, and now this is my first time present in this presentation, so it's a really good thing, and I hope to come back here for the fourth one. Well, I don't take it as a warm-up tournament, I take it as a, also a tournament, so I'm really looking forward to do great there, to to get the confidence that I can also do good in singles, not only doubles. Out there to all the people supporting uh, the sports women and sportsmen uh, in Kenya. I think this girl has made it known that it is possible. Inyora buna Angela Okutoyi nigo anyara kwebuera egekombe keria kia Wimbledon doubles ase egosori ya lawn tennis na inyora buna Angela Okutoyi ase egosori eyio gose ebiegwa ebio bia Sports Journalists Association of Kenya nigo anyarire kobibua ase entunda ya gatato koba omogosori omotang'ani pi konyara kobibua na bono nigo atebire buna ande ake ase amatuko agocha ntomorore gakogosoria ase ensemo ya singles na gokogosoria ase emiaka emenge ase egosori eyio ase ensemo ya doubles. Ayio ngati yari twakwarigeneretie korwa ase emesa y'amang'ana amayia ye chigosoria iga ase ensemo ya Ndizi TV, ase bono ndoche Vincent Onyancha akonya gocha ang'e amang'ana aya Angela Kutoyi, omogosoria omoke emiaka agoeta ikomi na etano na etato, 18 years. 18 years. Bwebwereire eaward ya bene ase obogosori ekoba omogosori omuya ase omotienyi o gatano na kabere. 18 years. Yoka. Aye inki kwagakorire ekero kwabwate 18? Ah, narenge omonto sana. Kaire namang'ana achiererete iga. Ebo nomonto ande. Oiche omorigire bono togotigara na Okuto. Angela Okutoi. Okutoi. Korwa nsemo ki? Okutoi korwa nsemo ki? Okutoi no Omokenya korwa ase ensemo eye ya Nyanza Western gocha moino iga no akonyara korwa. Emiaka gwateba ikomi na etano na etato. Ikomi na etano na etato. Bwebwereire. Ndibwebwerete aye emiaka gwateba ikomi na etato. Nimanyete otaranyakera omosumari. Nimanyete mbaroro barigereretie Ndizi TV Na ekero tobwate chingaki buna echi iga, nkoragaka tore omogano oyomo. Igo ndake omogano ore ero, rero naende tiga komogaka. Erio erio omoerio omwanchi omorigereria ewiki ende, omogano ore ogochia koba omong'ao. Ntwabwate omo omong'ina gose omosubati. Ntwabwate omogaka oyomo. Bono ekaba abwo ase amenyete gose ase arenge, ebikondo mbiamenyete ang'e na ase amenyete. Ebikondo nobiroche, monkeys rende. Monkeys, monkeys. Ee. Bono ekaba ebikondo ebi biare korigereria omogaka oyo ataiyo, biacha, biaria amatoke asimegete, biaria chibando chire mogondo, biatama. Ekero bikomorora, biatama ase eng'encho are kobiseria. Obirete amagena, bianyara koba bigotama. Igo ekaba gekogenderera iga ase engaki entambe. Bono ekaba ne- ne- negosoria ma- monkey business. Ebikondo bigocha, biamorora, biatama. Ekanya koirora. Biakembuna. Biakembuna. Ekanya koirora. Bono engaki eyemo, omogaka oyo agakwa. Bakaba tata naye bakare gokwa. Nabo ekonyarekana. Nabo ekonyarekana into nebinge biragoite. Omwaka oyo bono akaba akanyara gokuriria ako, ebikonde ebi bikagoka sana. Rende emiaka eria emikoro engaki ebikondo Bikagoka. biare kogoka. Omwaka ore kobaseri bono okure. Eh, nere emiaka eria emikoro ebikondo biare kogoka, bianyara gokwana, na emiaka eria emikoro rende nonyeroche. Bono bigoka omogaka oria onyarire koba gagokwa, nere okabaserire mono. Iga ase amatuko make igo maiga omwaka oria gosira, bono bikaba bigocha mogondo, biaria amatoke, biaria chibando. Biechegeria, onde okobiseria. Okobiseria, mbiyo. Korende, maiga omwaka oyomo koera, omwaka obwateti. Bachia korenda ase omogondo oria, Ndagera bikacha- teiyo. ndagera teiyo, Ndagera matoke teiyo, matoke taiyo, bando nchiyo, aria bachete bikamanya ani omogaka oria bagokete ekero akwete, nere orenge omoremi, nere okare gosi orenge gosimeka chibando ne ne amatoke buna aria, omwari oye nere agasira igo ande ake bakanyora ande keria bare kogokera, kere kiaruete oo, naki kiare kobakonya ase engaki entambe, buna omanyete onye gokorire riaria, tochengera mono, kere omonto achorere Amabe, amabe, togoka. Togoka mono, na Togokera birabe mono. nabo bagogokonya mono. Oyo noro omogano oito ore. Igo nomwancho omoriko nokwanyara kwegasomia egento ekemo na togokera amabe y'oyoyomino. Eh. Ande ake oyomino okagokonyire korende abamonyorire bono okwanyara gokogoka. Eh. Mwancho omoriko bono mbuya mono ase ogochora gotengera Ndizi TV anene emeso y'omong'ana moyia ense eyemo ya bono marogoba ase ribwa twabire tokogosansamoranera namange twakwariganire tokorete kobwatekana nebiro chikora gaisato buna botambe Ntoirane ase emesa eke boigo tonyare gokomanyia ayio amo nayande amange. Inyora bono oria tware kobwatana nere korwa ase omonwa bw'ebimanyererio. Korwa ase omonwa bw'ebimanyererio amenkaine buna Joshua Auta. Naboigo korwa ensemo eria chibicha amo neriogi. Omosae bwe chinguru omekaine buna Omosae James Ondieki. Tobase kweba gotobwata goetera ensemo eria y'emtandao. Ensemo ya Facebook koira esimu yao kwanyara korigi Ndizi TV News Digital na ase ensemo eria ya YouTube enda rigia echannel emekaine buna Ndizi TV News nabo ogotoikera. Gotayakera omosomorika bw'ensemo ye chigosori. Ensemo ye chigosori buna botambe omwancho omorigeri inche ndemo Steven Captain 001. Tiga twaumerane isato buna botambe, tiga toyakere omosomari gabu, erieta riane inche nkorokwa Vincent Onyango.